Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ɣur-wen ass-agi diɣenni, akken ad d-neqqimet tagnit n isallen akk ad tt-id-itbeɛ tagnit n wid d-yettferriǧen, wid yebɣan ad d-ikkin yid-neɣ, wid yebɣan ad d-ikkin s ttawil n Viber ar 0772 13 88 88, akken ad d-awin yid-neɣ tiktiwin-nsen, ad d-awin ṛṛay-nsen ɣef wayen i d-iḍerrun. Leqdic-nneɣ, akken teẓram, il est multiforme, mačči kan d addal, mačči kan d la JSK, nettawi-d ɣef tmetti, ɣef tdamsa, ɣef les insolites, ayen akk i nwala nezmer ad t-id-nawi, ad t-id-npartaji yid-wen, mačči d Facebook, meɛna llant leḥwayeǧ i d-nettawi di Facebook, nwala-tent ṣelḥent, c'est des informations de proximité, neɣ nezmer ad tent-id-nawi yid-wen, mi ara d-neqqim akka yid-wen. Nekni, aɣbel-nneɣ kan ameqqran, mi ara d-neqqim yid-wen, tamezwarut d ṣṣut, ma yetteffɣen akken iwata ar ɣur-wen. Tis snat, nettkukru, acḥal ayagi tura, nettkukru les déconnexions, surtout mi ara nebdu akka ɣef 9 n yiḍ, ad nebdu waḥed 5, 6 ddqayeq, ttilint-d les déconnexions, nɛawed amodem, u akkenni iḍelli teḍra-yaɣ-id une déconnexion, lweqt ideg nella nhedder, nettawi-d awal akked Mass Ḥsen Ayt Ɛebdelmalek, akken teẓram, d asleɣmay yeṭṭfen tura la sélection n Sudan, u diɣenni ixeddem la formation dihina. Ttwaliɣ Maǧid yenna-d le son pour moi 5 sur 5, Muḥemmed Yasmin yenna-d c'est ok. Donc, ur ẓriɣ ara amek ara augmentiɣ, zemreɣ ad d-qerbeɣ kan ar umikru. D aya kan i zemreɣ xedmeɣ-t au fond. D ṣṣeḥ, wid ara d-isawalen nesɛa ayen ad tettawi l'amplificateur. Ma d nekkini, ilaq ad qerbeɣ akka, ilaq ad heddreɣ akka ar daxel umikru, mulac imahat ur d-tsellem ara. Ad qerbeɣ, on va essayer akkagi, normalement tsellem-d akken iwata. Donc, d acu i ara d-nawi ass-akini? Nettkemmil balak d isallen i icudden dima ɣer la JSK, attan tettkemmil leqdic-is dihina di Mustɣanem, di le stage i yettkemmilen alamma d ass n 28, donc ass n 28 septembre, neɣ septembre, akini ideg nella, d wamek ad d-tuɣal ɣer dagi, ar Tizi Uzzu, un stage, donc, d wis sin, mbeɛd win i d-yellan deg Uqbu. Umbeɛd, di le stage akini, ass-agi d acu i d-yeffɣen? Yeffeɣ-d belli Yuba Rgig yerna ar dihina, yewweḍ ar dihina bac ad d-yekki, teffeɣ-d même tteswira-ines, fkan-tt-id la JSK, akka t-id-tettwalim dakini, yewweḍ ar dihina, netta akk d Belɣerbi, ixedmen une séance ensemble, donc netta akked Belɣerbi i tettwalim akka dakini, ula d netta. Donc xedmen la séance akini spéciale i nutni kan, d waki leqdic n wass-akini, terbaɛt la JSK, bien sûr, yella diɣenni, ttkemmilen les entraînements, akka tettwalim tteswira-yakini i d-tefka la communication n la JSK, ttkemmilen leqdic-nsen deg unnar n le complexe hôtelier iwumi qqaren, le complexe hôtelier iwumi qqaren AZ, AZ, 2A AZ, sɛan kul ttawilat dihina, tura semḥen srabes n ddewla bac ad uɣalen ɣer la compétition, mačči la compétition, ad heggin i la compétition, la compétition ara yebdun ass n 20 novembre, akki zdat-neɣ, mbeɛd akka aggur u 20 neɣ 25 n wussan ar zdat. Nwala aṭas n wid i d-yettawin awal ma yella leqdic ɣef teɣzi-agi, est-ce que ad yekfu? Ur neẓri ara, kul yiwen amek yettwali timsal. Llan wid yellan yeqqaren balak ad d-yekfu wayakini, bac ad uɣalen les joueurs ar niveau-nsen amek i llan uqbel. D acu kan, il y a des risques de blessures, surtout musculaires, imi acḥal ayakini ur derrben ara, ur heggan ara akken iwata. Donc, s leḥder i xeddmen, i qeddcen s leḥder. Donc, atnad ttkemmilen akkagi. D acu i d, uqbel kan ad nkemmel, bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ di tura, ma yebɣa Rebbi, à partir n wass n lḥedd akini, zdat-neɣ, 27 septembre 2020, le 27 septembre akini, ma yebɣa Rebbi, ad nxeddem yiwet n tedwilt, on va faire évoluer un peu la situation, nekki akked Mass Racid Ḥamutan, aneɣmas i tessnem, normalement yettwassen s leqdic-is yemxalafen, ladɣa ama di le sport, ama deg wayen nniḍen, d netta i d correspondant dakini n uǧurnan aɣmis Horizon. U diɣenni yesɛa un bagage yeɛnan la JSK. Ncallah ad d-yekki yid-neɣ, ad d-yettekki yid-neɣ, ad nexdem tadwilt akini, ad d-ntawi ɣef aṭas n yeḥricen, gar-asen amezruy, netta yessen amezruy akken iwata n la JSK. Donc, voilà, iliwet di ttiɛad, tadwilt akini ad tili mkul ass n ḥedd ɣef 7 tmeddit. Ɣef 7 tmeddit, lmeɛna-s ɣef 8 n yiḍ di tmura tiberraniyin, ladɣa di l'Europe. Donc, ma tebɣam ad d-tekkim, ad ilint tegnatin anda tzemrem ad testeqsim Mass Racid Ḥamutan ɣer l'émission akini, donc, ideg ad d-yekki yid-neɣ, ad t-id-testeqsim, u ad awen-id-yini d acu i yettwali ɣef temsalin yemxalafen, ama di lfutbol national yettabaɛ-it mliḥ, u yessen-it mliḥ, yessen diɣen les responsables, Racid Ḥamutan i d-ttwalin akka dakini, Mass Racid Ḥamutan i ufin ttsellim akkagi. Voilà, donc, waki i bɣiɣ i tura ad ken-id-xebbreɣ, ur tettut ara ilit di ttiɛad ɣef 7 tmeddit n wass n lḥedd, bac ad d-tili la première émission ara d-yilin ɣef Fadel, ɣef la situation akini, la fin du confinement akini, le sport, tilɣuɣa i d-itteddun, ad d-nawi ɣef la JSK, les recrutements, amek i ten-yettwali netta, amek akkit, u diɣenni llan wid ara d-yekkin ahat yid-neɣ umbeɛd s tilifun, s ttawil n tilifun. Lmuhim, l'émission akini, nebɣa, pour faire évoluer akka leqdic-agi i xeddmeɣ weḥd-i kan, neḍmeɛ, bien sûr, ad yali niveau d Mass Ḥamutan Racid, i ufin ttsellimeɣ. Donc, waki i bɣiɣ ad t-id-awiɣ di lmezwir. Ad d-nuɣal ar leqdicat n la JSK, akken teẓram, Zelfani, Fexri akked Derradji smaḥen-asen bac ad d-kecmen ar tmurt. Donc, le stage n Mustɣanem t-ratin, xaṭer le 28 ad d-uɣalen, nutni ad ilin confinés akkagi, imahat di Ɛennaba, deg ḥedd isensiyen neɣ les hôtels n Ɛennaba. Umbeɛd ad d-kecmen, ad d-ruḥen ɣer dakini, donc ad d-ruḥen, ad kemmlen ar daki ɣer Tizi Wezzu bac ad kemmlen leqdic-nsen i ten-yettrajun, aṭas i ten-yettrajun, xaṭer ar tura d Mass Murad Karouf, d netta i iqublen tiswiɛin, d wid yettɛawanen, bien sûr, mačči weḥd-s, yella un préparateur physique, diɣenni adjoint d netta i iqublen le principal, ulac-it, atan i Fransa. Llan wiyiḍ yettɛawanen, ɛla kulli ḥal, kul yiwen ixeddem lxedma-s. Ayen d-yerran lwelha ass-akini, balak llant leḥwayeǧ yessefraḥen, llant tid yesseqraḥen. Malheureusement, malheureusement, malheureusement. Ayen yessefraḥen d awal i d-yewwi Mass Ɛibud Milud, win iheddren s yisem n la JSK, s wudem unṣib, s yisem n la JSK, le porte-parole officiel n la JSK, yewwi-d awal di yiwet n tedwilt n Nahar Télévision, anda d-yenna weɛden yimḍebbren n la FAF akked teɣlift ilemẓiyen d waddal, neɣ le ministère de la Jeunesse et des Sports, weɛden belli la JSK ad d-tekki di la Coupe de la CAF, yernu bla ccek d lḥeqq-is, la JSK bac ad d-tekki akkagi, suffit d'appliquer la réglementation, mais akka. Donc, weɛden belli lḥeqq n la JSK ur yettruḥ ara, ncallah. Donc, nwala Mass Ɛibud, aṭas les plateaux ideg i d-yekka, Nahar TV, nwala diɣenni yekka-d surtout, neɣ ad iɛeddi di yiwet la chaîne YouTube yettabaɛen Le Soir d'Algérie. Donc, ad d-yawi diɣenni dinna awal ɣef wayen i iceɣben la JSK. Ayen yesseqraḥen d awal i d-yewwi Mass Cafiq Ɛamer, le directeur national technique, donc, yettabaɛen la FAF, i d-yennan belli win ur yesɛan ara la licence CAF A, ad ṭebbqen fell-as lqanun. Akkagi, yenna-d timura lǧiran-nneɣ ṭebbqen-tt, ula d nekkni ad tt-nṭebbeq. Donc, Zelfani, ma ur d-yewwi ara yid-s la licence-ines CAF A, ad as-yeṣɛib diɣenni bac ad iqabel leqdic-ines di la JSK. Lexbar-akini yesseqraḥ cwiya, voilà, donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akkagi. Ma d ayen yeɛnan tirebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer merra, ama CRB, surtout les plus médiatisés, CRB di lɣaba n Bucawi, l'USMA di Ɛin Benyan waqila, Lmuludiya diɣen deg yiwen umkan anda ttmerẓent ɣef les installations n complexe dinna. Atentad xeddment leqdic-nsent, ttheggint ula d nutenti, u ssufɣent-d uglan-nsent, ma nezmer ad t-id-nini akkagi. S trumit qqarent, ils ont sorti leur croc. Ssufɣen-d uglan-nsent bac ad awint championnat aseggas-akini, bɣan akkit tirebbuyaɛ-akini, bɣan ad d-seknent iman-nsent belli d nutenti i izemren, kul yiwet d acu i d aɣbel-is, am Lmuludiya n Lezzayer, c'est le centenaire, donc il faut à tout prix ad tawi le championnat-akini. Voilà, u diɣenni, quand même, les compétitions africaines, hein, ça fait baver, akken qqaren. Voilà. Donc, d wakka ara d-nini, anta qeddcent, kul yiwet tqeddec, txeddem leqdic-is, i lweqt ideg, bien sûr, llan iɣeblan sur le terrain, parce que leḥder n Covid-agi, baṭan n Covid-agi, mazal-it yella. Donc, ilaq lemḥadra, ilaq imdanen ad ḥadren iman-nsen. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka di lmezwir pour l'émission. Il y a pas grand chose, yeɛni, ad awen-id-wwiɣ ass-akini. Llant quelques informations d'utilité publique, yeɛnan surtout daki di Tizi Uzzu. Tamezwarut, d l'avis i d-tessufeɣ la direction des services agricoles n lwilaya n Tizi Uzzu, i d-issufɣen ass-akini, normalement ass-akini, neɣ lmuhim yeffeɣ-d l'avis-akini, ara d-twalim akka dakini, anda i d-ixebber imezdaɣ n la commune n Tizi Uzzu belli ad tili une campagne de vaccination antirabique gratuite des carnivores domestiques, c'est-à-dire wid yesɛan ama d iqjan, ama d imcac, neɣ, donc, ad d-tili takini di le siège de la subdivision agricole n Tizi Uzzu, deg 23, meɛna s iḍelli, alamma d ass n 29 septembre akini, mkul ass ɣef 9 tṣebḥit d asawen. Donc, win yebɣan ad yawi, ma yesɛa amcac neɣ imcac, yezmer ad yerzu ɣer la subdivision akini n Tizi Uzzu, subdivision agricole n Tizi Uzzu, bac ad yawi akka imcac neɣ iqjan, ayen yesɛa, ad t-yawi, ad ten-vaccin contre le vaccin akini antirabique, bac ur ten-yettaṭṭaf ara la rage, la rage tuɛer. Akken teẓram la rage, ma yella ur d-iwwi ara yiwen di lweqt, 15 yum mbeɛd, d lmut, ad tt-ibɛed Rebbi fell-awen, u ad tt-ibɛed fell-aneɣ. Tuɛer, umbeɛd, ma yekcem waṭṭan, ma yekcem waṭṭan i bnadem, dayen yettawi ṛṛuḥ n bnadem. C'est pour ça, imcac akk d iqjan ilaq ad vaccinin pour éviter tout problème. Ad tessekleḍ d amcic akkagi, netta ma yesɛa la rage, yezmer ad tt-yesseṭṭeɛ bnadem, mbeɛd bnadem ad yemmet, baɛid ccer. Donc, voilà, tagi c'est une information i d-yeffɣen, nufa-tt-id akkagi. Ayen yeɛnan aṭṭan diɣenni, aṭṭan Covid 19, lḥemdullah, yettṣubbu-d di tmurt n Lezzayer, imi atan ass-akini ttwaseǧǧlen azal n 175 n yimdanen i yuḍnen ijdiden di 24 tsaɛtin-agi iɛeddan. Wwḍen leɛfu Rebbi rebɛa, ad ten-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, u ḥlan 110, 110 n yimdanen iduwan di sbiṭarat ḥlan. Akken yessaweḍ di tmurt n Lezzayer azal n 50754 n yimdanen, 50 754 personnes, donc, i yuḍnen aṭṭan-agi di tmurt n Lezzayer, wwḍen leɛfu Rebbi 1707, 1707, yerḥem Rebbi, d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, u ḥlan, lḥemdullah, 35674, u ad d-ifk Rebbi ḥellu i wiyaḍ nniḍen. Voilà, yettnerna, surtout ussan-akini, gar yiḍelli d wass-a, yennerna di temdint n Lezzayer s 40 imdanen i yuḍnen nniḍen, di Ǧiǧel 21, di Bgayet 19, di Blida 12, di Batna 12, di Wehran 12. Lḥemdullah, yettenqas à gauche à droite, et c'est tant mieux. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ deg wayen yeɛnan timetti, tura, ma tebɣam, ma neqqel ar waddal, les tournois, ronde les tournois, à gauche à droite, dakini, nesla yella un tournoi di tama Iɛeẓẓugen, nwala diɣen ffɣent-d kra n ttṣawer, yiwen n tournoi i d-yeḍran deg At Bumehni, neɣ di At Bumehni, neɣ di Ɛin Zawiya, Ɛin Zawiya, yeḍra-d un tournoi i texdem tɣiwant akini, anda le tournoi, akka tettwalim la photo n le vainqueur n tournoi akini, d At Smaɛil i irebḥen le tournoi akini, zdat terbaɛt n Tizi Ɛmer de Bumehni, akka tettwalim ɣer tama tayeffust à l'extrême, icebba-yi-d Rebbi d Racid Kana n la JSK i d-iḥeḍren tagnit akini, xeẓrut diɣen tiɣilt-ina ar tama-ina, aṭas n lɣaci i d-iḥeḍren, j'espère kan xedmen tikmamin, ur ẓriɣ ara ma twalam-ten mliḥ ar d asawen, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-uqmeɣ, ayennat, ma zemreɣ ad d-smeɣreɣ cwiya la photo-yagi bac ad twalim belli c'est un tournoi populaire, Voilà, xeẓrut ar tɣaltin-nni, aṭas n lɣaci i d-yekkan, donc i d-yekkan, i d-iḥeḍren timlilit-akini, la finale, donc voilà, i tewwi taddart n At Smaɛil, normalement c'est ça, ma ur ɣliṭeɣ ara, d taddart n At Smaɛil i yewwin le tournoi-akini, le tournoi de football i yessemlalen, voilà, dans la convivialité. Ça fait plaisir, surtout ma yella ur ttnaɣen ara, xaṭer tiswiɛin les tournois ttfakan s umennuɣ, mais apparemment kullec iɛedda akken iwata, et c'est tant mieux. Voilà, At Smaɛil wwin la coupe, le tournoi qui est organisé par la commune d'Ain Zaouia devant l'équipe de Tizi Ɛmer de Boumahni. Voilà. D wikini i d isallen n wass-akini, d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ? Llant kra n les images insolites, ma tebɣam ad tent-id-nesɛeddi, l'animation-akini, avec des commentaires, yenna-ak wakini, twalam akamyun, yewwi-d akamyun, umbeɛd akamyun-nni yellan sufella n weɛrur-is, irkeḍ-it, yenna-ak xdem lxir. D akini ḥay Lɣezlan, ya meɛna qwan deg-s yeɣlay. Donc, nnan-ak, voilà, ma d wakini d tirbulat, yebɣa yexdem tirbulat d ameqqran akken ad iruḥ mebɛid. Ad nɛawed ad tent-id-nwali, imahat i tikkelt nniḍen, mebla ma yuqem. Voilà, quartier des Gazelles, netta qwan deg-s yeɣyal. Voilà, ur d-qqareɣ ḥacakum, d lḥayawan am wiyiḍ. Wakini tettwalim, dakini tettwalim, voilà, ad nɛawed ad tt-id-nesɛeddi. Dakini d ikumyan, akamyun yefri neɣ amek, yerẓa-t ukamyun i d-yewwi ɣef uɛrur-is, yenna-yak xdem lxir tura i win ur yestahlen ara. Ma dakini quartier des Gazelles, ḥay Lɣezlan, twalam d acu yellan. Ma dakini, wakini yexdem tirbulat d ameqqran bac ad yesriffeg, ad yesriffeg anda ara iruḥ ur neẓri ara. Voilà, fhem ya lfahem akken qqaren. Voilà, c'est pour le sourire i d-wwiɣ tayna-s-akini. Tura, asawaḍ ɣur-wen, tzemrem ad d-tessiwlem. Le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ daki yid-wen. Ad neqqim, ad d-nawit ɣef wayen tebɣam. Voilà. Tanemmirt, asawaḍ ɣur-wen. Allô, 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 allô. Ɛeslama. Allô, azul. Younes. Ɛeslama, ça va? Ça va, ça va. Ça va, lḥemdullah. Wi d-yessawalen? Ah, d Younes, Younes. Younes, wi d-yessawalen akka, ẓriɣ anda yettṣuni winna takini. Ẓriɣ anda yettṣuni une deuxième fois. Il y a une deuxième sonnerie. Il y a une deuxième sonnerie i d-yetteffɣen anda nniḍen. Maɛlic, maɛlic. Oui, a Younes, lɛeslama-k a Younes, semmeḥ-iyi, ha? Amek tettiliḍ, ça va? Ça va, lḥemdullah. I kečči? Ça va, wallah, ça va. Aql-aɣ ntabaɛ cwiya avec le décalage, mais ntabaɛ cwiya l'actualité di tmurt, plus précisément au niveau de la JSK, cwiya llan irkelli. Akka i d-ssawaleɣ si les États-Unis. Eh ben, lɛeslama-k, amek i tettilim dinna? I Trump ihenna-ken kra neɣ xaṭi? Ah, qrib ad iruḥ. Wallah. Ah, mazal, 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 waqila 40 jours tura. Ah oui, hein? Ah ouais. Imahat ad votin fell-as, imahat ad votin fell-as les Américains, neɣ xaṭi? Ah ouais, ah ouais, les républicains tura ils supportent le Joe Biden, donc rewlen-as-d akk i Trump, donc, oui, hein? Eh ben. Ah ouais. Eh ben. Lmuhim, ad ken-ihenni. Nekkni l'essentiel ad nsel ihenna-ken, c'est tout. Exactement. Qu'est-ce que j'allais dire par rapport à, zeɛma, information akka meḥsub officielle, neɣ quasi officielle concernant la qualification n Zelfani. Ça m'intrigue parce que s'il revient pour rester en tribune, là, ça revient au même. Il fallait qu'il reste en Tunisie. Non, là, c'est-à-dire, s'il revient au niveau des tribunes, ah, ça sert à rien. Il faut qu'il y ait une clarification en ce sens. Tfehmeḍ-iyi? Oui, enfin, point de vue-inek, mais meḥsub, tura nutni la JSK sɛan contrat yid-s. Tura, bien sûr, ad walin, les dirigeants n la JSK ara tt-yefrun, tamsalt-akini. Tura, ma bac ad d-yawi la licence CAF akini. Parce que d acu la licence CAF A? Ttruḥun-d des inspecteurs, xeddmen des cours, et ils font des examens. Donc, yezmer ad tt-yexdem dagi i Lezzayer, akken yezmer ad tt-yexdem di Tunes. Donc, netta yenna-yak, nekkini, je me suis inscrit. Il s'est inscrit pour obtenir la licence akini. Mais yenna-yak, nettraǧu, nettraǧu, amek, c'est la CAF, d nettat, c'est au niveau de la CAF, parce que apparemment, 3 snin. Donc, mačči ḥaǧa netta i icudden, aṭas i icudden nniḍen, aṭas les joueurs, les entraîneurs nniḍen, cudden ar temsalt-akini. Donc, il faut que la CAF clarifie les situations. Ilaq ad tɛeddi l'examen, c'est comme ça, hein. Soit c'est un examen, soit il y aura une dérogation. Ça, il n'a pas parlé de ça, il n'a pas précisé, hein. C'était très vague, sa réponse à JSK Radio. Voilà. Oui, oui, c'était très, c'était superficiel. C'est vague la réponse-ines. Qu'est-ce qu'on peut dire, nekkni? On peut rien dire. Nekkni, on attend. Tura, la direction n la JSK d nettat ara iwalin amek ara texdem. Parce qu'apparemment, pour la direction n la JSK, lxedma i ixeddem Zelfani yeɛǧeb-asen mliḥ. Donc, bɣan ad as-serrḥen. C'est pour ça, c'est par rapport au travail exceptionnel qu'il fait, c'est un jeune, ixeddem, yeɛni, iḥemmel ad yerbeḥ, il a de l'ambition, et cetera. Et il faut bɣan ad as-serrḥen. Voilà. Pour un problème administratif. C'est dommage, d ṣṣeḥ, c'est dommage, bien sûr. Bien sûr. Mais dans les faits, tu vois, dans les faits, il y a autre chose. Iḍelli yella-d yid-neɣ Mass Ayt Ɛebdelmalek Ḥsen, netta tani di Soudan. Il a expliqué akk leḥwayeǧ-agi, le professionnalisme, yewwi-d ɣef la licence CAF A, amek i tettili, et cetera. Tzemreḍ ad twaliḍ la vidéo-nni, tella di Kabylie News Télévision, la chaîne-agi-nneɣ. Voilà. D'accord. Et tu penses que... Et c'est pas uniquement Zelfani. D'ailleurs, yenna-d, netta s yiman-is, il est au niveau de la fédération du Soudan. Yenna-d nekk s yiman-iw, j'ai bloqué des entraîneurs qui n'ont pas la licence A, CAF A, pour les clubs professionnels. Yenna-d, je les ai bloqués. Yenna-d parmi eux, comme par hasard. Yenna-d comme par hasard, il y a deux Tunisiens. Din ay Soudan. Donc, c'est une exigence i texdem la CAF. Même la CAF texdem, c'est pas uniquement, c'est pas la FAF i tt-ixedmen takini. C'est une exigence par rapport au développement du professionnalisme. D'accord, ok. Et est-ce que balak ad d-fken une dérogation cette année? On ne sait pas. Wallah ma ẓriɣ. Akini a Yunes ur ẓriɣ ara. Voilà. Tout le monde. Tura, un petit peu de réglementation, s'il doit s'y soumettre, il va s'y soumettre, hein, c'est comme ça, hein. Voilà. Donc, c'était juste le corner, c'est le corner. Voilà, la touche, c'est la touche. Tfehmeḍ amek? Voilà. Le point qui m'intrigue, tu vois, en ce moment, donc, je voulais le soulever. Inchallah, ad s-id-fken, nniɣ-ak, icebba-d Rebbi la JSK tcoince entre deux choses. Tamezwarut, yeɛǧeb-asen l'entraîneur akini. Tis snat, malheureusement, il a ce blocage dû à la licence CAF A. Voilà. Inchallah, inchallah ad tefru s lɛejlan. L'essentiel maintenant, il est là, il va aller rejoindre Mostaganem, c'est tout, hein. Voilà. Il est là pour... Sinon, en attendant, il pourra toujours diriger l'équipe à partir des tribunes, à partir d'un endroit un peu discret, c'est tout, hein. Ouais. C'est dommage. Inchallah, bon, Inchallah, il y aura une solution, il n'y a pas de raison, en principe. Inchallah. Dérogation, je pense, de l'avoir, hein. Absolument. Ouais. Tanemmirt-ik. Ok, mais tanemmirt, saḥa. Allez, bonne nuit, hein. Aya, bqa ɛla xir. Voilà. Bye. Voilà, asawaḍ. Allô, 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 rajit kan. Allô. Allô, allô. Ɛeslama, ɛeslama, anwa i d-yessawalen? D Salem, d Salem comme toujours. Eh ben, ɛeslama-k a Salem, ça va? Lḥemdullah, kunwi labas? Ça va, lḥemdullah. Ah, et les nouvelles? D acu ara d-tawiḍ les nouvelles? C'est, non, nekkini, c'est juste une remarque que je, bah, c'est un avis, nezmer ad d-nini un avis, une remarque concernant le cas Zelfani. C'est pas, bon, pas que le cas Zelfani, mais le problème déjà, c'est un problème qui s'est posé au niveau de la CAF. La CAF, déjà, ça fait plusieurs années, cette dernière, la CAF A-yaki. Donc, pour exiger quelque chose, keččini régulièrement tettakeḍ les diplômes, c'est déjà ḥaǧa que je trouve que anormal. De deux, ce que je trouve encore pire, oui, anormal, c'est par rapport au championnat algérien. Parce qu'on exige à Zelfani une licence qui est le CAF A. Ok, d ṣṣeḥ, d les lois, je suis tout à fait d'accord. Ouais. Les responsables de la JSK doivent assumer leur choix. Mais par contre, il y a plusieurs entraîneurs qui n'ont pas le CAF A. Ils entraînent des championnats de D1, D2, et notamment un entraîneur tunisien qui n'a pas le CAF A, fkan-as dérogation. Pourquoi juste Zelfani ur nettak ara la dérogation? Non, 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 ur qqar ara takini, xaṭi. Win ur yesɛan ara la licence CAF A, ur s-tt-fkan ara. Wid imi tt-fkan des dérogations di Lezzayer, c'est les internationaux algériens. Widak-nni. I Buɛekkaz? Ara ǧi, tura tebɣiḍ ad k-id-jawbeɣ, tura mačči ad nhedder lehdur n ssuq. Nhedder daki leḥwayeǧ quasi officielles. Akka, bien sûr, bien sûr, c'est une réglementation. Wid ur yesɛan ara, pour les Algériens, les nationaux, nnan-ak, les internationaux, xedmen-asen une dérogation, et c'est pas uniquement l'Algérie qui l'a fait, hein, même ailleurs xedmen-tt. Donc, semmḥen-asen, c'est comme ça. Mais pour un étranger, pour un étranger, ala. Mais kečč tewwiḍ-d un cas, un autre Tunisien, tiens, ur umineɣ ara taki ad tt-fken pour un autre Tunisien, ur tt-ttaken ara. Taki ur tt-umineɣ ara, il faut pas l'inventer. S'il vous plaît, a Salem, il faut pas inventer. Voilà. Non, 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 c'est pas inventé, c'est une information confirmée. Sauf s'il est qualifié en tant que préparateur physique et pas en tant qu'entraîneur en chef. Ah, tinna d ayen nniḍen. Tinna c'est autre chose. Parce qu'il a la formation du préparateur physique, sauf s'il est qualifié en tant que préparateur. Voilà. Sauf que là, c'est... Mais sinon xedment, winna, c'est une façon, c'est possible. C'est possible, parce que sur le banc de touche, il y a un certain nombre de personnes qui sont admises ar dinna. Widak-nni, bon, l'entraîneur, s'il n'a pas la licence CAF A, il n'est pas admis. Tura, s'il est là comme préparateur physique, neɣ kac ḥaǧa, winna, il doit avoir C'est ça, c'est ça que, pourquoi je me suis posé, je posais la question, xaṭer ẓriɣ, c'est pour ça, nekkini, c'est ça qui me posait question, amek netta il est qualifié. La seule explication que j'ai pu trouver, que xaṭer ẓriɣ à la base, la première fois, mi t-id-tewwi Sṭif, il est pointé d'autant que préparateur physique. Quand je dis début national Algérie, c'était di Sṭif. Donc, c'est autre chose. Après, c'est juste. Bien sûr, bien sûr, mais je crois, nekkini, je crois, il y a pas. Bon, je crois que d'ici le 20 novembre, je crois, Zelfani aura la licence-nni, ça, je crois pas que. On le souhaite. En plus, apparemment, de toute façon, je crois qu'il est inscrit di Lezzayer akked la Tunisie. Voilà, il est, bon, il a dit, je suis inscrit. Donc, tura, melmi d-teḍra une session, anda d-ruḥen des inspecteurs de la CAF, ad yili, il aura son, sa licence. Juste une question, juste une question, xaṭer nekkini walaɣ ara la vidéo n Ayt Abdelmalek mi d-intervenu. Et du coup, est-ce que yessefhem-d i wacu Zelfani il était qualifié quand même di Soudan ou pas? Xaṭer Zelfani mi yella di Soudan, il était sur la touche. Ur d-nehdir ara ɣef waya-kini, xaṭer ur d-nehdir ara ɣef waya. Ur d-nehdir ara. Voilà, donc, voilà. Ah, d'accord, xaṭer nniɣ-d balak il a eu une dérogation di Soudan. Xaṭer di Soudan, il était toujours sur le banc. C'était juste ça. Ur d-nehdir ara ɣef temsalt-agi. Tzemreḍ ad truḥeḍ ad twaliḍ la vidéo-nni, ad tafeḍ ma yenna-d kra. Voilà. Tanemmirt-ik, merci a Sami. Allez, bonne nuit. Ṣaḥa, fi laman. Slama. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal kra, voilà, donc, nettkemmil srid seg Tizi Wezzu. Ad ken-id-smektiɣ ass n lḥedd, ma yebɣa Rebbi, ɣef 7 tmeddit, ad d-tili tedwilt tamezwarut ideg ad d-yili yid-neɣ di studio, dagi yid-neɣ Mass Racid Ḥamutan, ad d-yili yid-neɣ, u tzemrem ad t-id-testeqsim ɣef temsal yeɛnan surtout amezruy n la JSK. En plus, il va nous enrichir di l'émission-akini ara nexdem i sin yid-neɣ lwaḥid, anda ad d-ifek tamuɣli-ines ɣef le football national, ad d-ifek akkit, voilà. Azul a Mesɛud, lɛeslama. Azul a Monsieur Belqasmi, amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, amek i tettiliḍ? Ça va, ɛla ḥsab n lweqt kan, aql-aɣ d usemmiḍ daki. Ah, oui, eh ben, eh ben. Ikumaṣi-d, oui, yebda kan l'automne, yebda-d usemmiḍ. Asemmiḍ mliḥ, ah? Ah, wellah, semmeḍ lḥal, wellah, sniɣ d ccetwa. Eh ben, oui, nekkni wellah yewwet ugeffur tameddit-agi daki Tizi Wezzu, yewwet ugeffur, yeɣli-d ciṭuḥ usemmiḍ. Ah, mais mazal, Tizi Wezzu, yettuɣal-d lḥamu. Tizi Wezzu, neḥlaǧ lehwa, ilaq ad nẓall même bac ad d-yewwet mliḥ. Eh ben oui, twalaḍ, barrage n Taksabt, iṣubb niveau-ines. Ah, oui, oui. Wala le barrage-nni. Qrib ccetwa, qrib anat. Sinon, ça va être vraiment difficile, hein. Ah, oui, ma tkemmel akka, octobre ur d-iwet ara lehwa dinna, c'est le barrage-nni, c'est la catastrophe. Absolument. Wallah lɛaḍim. Inchallah ad d-iwet, inchallah ad d-iwet. Il y a toujours espoir, hein. Absolument. Ḥaǧa akka, il dépend de personne, tfehmeḍ, seg yigenni ad d-teɣli, tfehmeḍ? Absolument, absolument. Inchallah, inchallah, ad tili, ad teččar ubarraj-nni, ad swen lɛibad. Inchallah, mais voilà, ad xedmen l'agriculture, hada hiya. Hein? Oui, oui. Non, déjà ad swen aman yimdanen, déjà ad swen aman yimdanen. Eh, bien sûr, bien sûr, le plus important, il y a des régions xuṣṣent mliḥ aman, hein, ki d-iniɣ lǧiha n Buzgan, lǧiha n At Ziki, lǧiha, aṭas n yimekwan dagi xuṣṣen aman, hein. Xuṣṣen. Dɣa d Buzgan, c'est dramatique di Buzgan, xuṣṣen waman mliḥ. Mliḥ. Ah ouais? Ih, ttrajun ad d-ssiwḍen le projet-nni, le barrage, yiwen le barrage di tama n Bgayet, Tizi Ḥact, neɣ amek i s-qqaren akken, je n'arrive pas à retenir le nom-ines. Mazal ur d-wwiḍen ara, et ben, en attendant, la population, elle souffre. Dinna ttɣiman 15 jours, 20 jours bla tiqit n waman. Heureusement, mazal llant quelques sources, certains villages ttawin deg-sen, u diɣen i wiyiḍ kerrun-d akka des réserves i d-ttawin sufella les tracteurs, hein, c'est un vrai problème. Voilà. Eh oui. Almuhim, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ. D acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ ɣef... Bɣiɣ ad d-iniɣ, wala ixdem une conférence Ɛibud waqila, non? Mulud Ɛibud. Amek, d acu-tt? Yefka-d une information comme quoi la JSK, ils ont reçu des trucs comme quoi il va participer à la Coupe de la CAF. Oui, tagi yenna-tt-id la chaîne Nahar, la chaîne Nahar TV, dans une émission la chaîne Nahar TV, yenna-d belli on a reçu la promesse du ministère de la Jeunesse et des Sports akked la FAF, belli la JSK sera engagée en Coupe d'Afrique de la CAF. Voilà. Ouais, c'est une bonne nouvelle. Inchallah, ça va suivre encore la levée de sanctions, que les problèmes et tout rentrera dans l'ordre, hein. C'est ce qu'on souhaite. Que la page sera tournée positivement, vraiment qu'on oublie tout ça, voilà. Absolument, absolument. Inchallah. Ça va, merci. C'est ce qu'on souhaite. Ok. Tanemmirt-ik a Mesɛud. Merci beaucoup. Aya. Pour Zelfani. Ah, j'espère que ça va se débloquer, hein. Inchallah. D'ici un mois, neɣ lḥaǧa. Nniɣ-awen-t-id au début de l'émission, ilaq ad tesmeḥsisem cwiya au début de l'émission. Yella Ɛmer Cafiq, c'est le directeur technique national. Yenna-ak, sans la licence CAF A, Zelfani ne sera pas admis comme entraîneur de la JSK. Voilà. C'est clair et net. Voilà. Ouais, mais entre-temps, lui, il est en train de faire ses démarches. Il est en train de faire deux démarches en Tunisie, en même temps, il fait des démarches de... Tura i t-id-nenna a Mesɛud. Tura i t-id-nenna, winna imi d-yessawel, nenna-d il a fait les démarches, tura il attend. Il attend que les choses soient bien claires. Voilà. Ouais, inchallah, voilà, j'espère que ça va rentrer dans l'ordre, hein, vraiment. Ǧǧiɣ-ak lehna. Merci, merci beaucoup. Ah, monsieur Belkacem, bqa ɛla xir. Aya, bslama, bonne nuit. Aya, bqa ɛla xir. Merci, saḥi. Kukraɣ cwiya une déconnexion. Il y a risque de déconnexion parce que le flux sɛiɣ dakini, il est médiocre, d'après ayen i d-yeqqar le système dakini. Donc, j'espère que ça va continuer. Ma tkupi, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ma tkupi, tkupi, hein. On n'a rien à ajouter. Malheureusement, vous aurez dû ad txedmem, ad tlikim. Ttwaliɣ 28 likes sur 90 personnes i d-ikecmen yid-neɣ. Amer d lebɣi ad tlikim pour éviter, bac ad yali le flux akini. Sinon, voilà, on est bloqué, voilà, d ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma yella wi bɣan ad d-issiwel. Voilà, tella, il y a un problème de connexion, déconnexion i d-iḍerrun yid-neɣ. Donc, siyut ad tlikim, balak ça va se maintenir. Le flux, l'état du flux, il est médiocre, akka i t-id-qqaren dihina. Donc, à tout moment, tezmer ad tkupi la connexion, malheureusement. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, siyut ad tlikim l'émission-nneɣ, ma tebɣam ad taẓ ar zdat. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid yid-wen, nettkemmil, nettkemmil, nettkemmil yid-wen. Allez, un peu de musique. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem ar 0772 13 88 88, aql-aɣ yid-wen. Tanemmirt. Nettkemmil, mazal-aɣ 8 dqayeq ad taweḍ 10. Ih, akka, icebba-yi-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Tanemmirt-nwen, ur tettut, tanemmirt-nwen. Ur tettut ara, ass n lḥedd ad tili la première émission hebdomadaire, mkul ddurt ad nettɣima nekkni akked gma-tneɣ, ameddakel-nneɣ, Mass Racid Ḥamutan, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ ɣef 7 n tmeddit ar d asawen. Yezmer lḥal ssaɛa 2, ad neqqim akken newɛa. Ad neqqim, ad d-nawi ɣef waddal n ddabex uḍar, addal en général, ad d-nawi balak ɣef temsal nniḍen. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, ad tesɣimem kul ass n lḥedd ɣef 7 d asawen. Dima le même principe, anda tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tawim ṛṛay-nwen, u diɣen surtout, surtout ad testeqsim ɣef wayen i twalam ilaq ad d-nǧaweb fell-as, ama d nekk, ama d Mass Racid Ḥamutan. Normalement, sauf imprévu, tadwilt tamezwarut ad d-tili lḥedd akini, ass n 27 cutamber akini, 27 septembre akini, ad d-tili tedwilt tamezwarut, ara d-neqqim, ad d-nawi fell-as. Voilà, d wagi kan a wen-id-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, icebba-d Rebbi, il y a quelque chose qui ne marche pas, walaɣ dakini le Viber-inu yebloki, il n'arrive pas à se relancer, balak d ayen i yempêchin la wid yebɣan ad d-ssiwlen, yugi ad d-iɛeddi. Donc, acu ara wen-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur ken-ǧǧiɣ s lmuziga-yakini akked tteswira-yakini n temdint n Tizi Wezzu. Tanemmirt, ar tufat. Surfet-iyi, ad d-uɣaleɣ kan ɣef yiwet l'information, puisque à la dernière minute, iceyyeɛ-aɣ-id quelques renseignements Mass Salem Klari, i d-iḥeḍren apparemment le tournoi-nni n Ɛin Zawiya, anda xedmen un tournoi à la mémoire d yiwen le supporter n la JSK, Muḥ JSK, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ɛla ḥsab Mass Salem Klari, yenna-d azal n 6000 n yimferǧen i d-iḥeḍren di le tournoi-akini, donc, i d-yellan dihina, di Ɛin Zawiya, normalement. Donc, c'est un tournoi de football. Donc, i tewwi l'équipe n At Smaɛil, akken t-id-nenna uqbel, bravo l'équipe n At Smaɛil, ad teɛmer la prochaine fois, inchallah. L'essentiel tella la sportivité, akka tt-id-yenna Mass Salem Klari, yenna-d plus de 6000 fans, et tout fan, 6000 fans, et tout s'est passé dans la sportivité. Bravo aux organisateurs et aux deux équipes. Yenna-d un tournoi à la mémoire d'un supporter de la JSK, Muḥ JSK, paix à son âme, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, la finale, yenna-d Mass Salem Klari, j'ai assisté à la finale, u nekk walaɣ di la photo-nni, tban-d terbaɛt, amek i s-qqaren, nwala, tban-d terbaɛt, surtout Mass Racid Kana, nwala Racid Kana, ad d-saliɣ tteswira-nni, normalement, ad tɛedda akini. Di tteswira-yagi, yettbin-d Mass Rachid Kana di tama-yagi-nni taneffust, par rapport akken nettwali l'image. Donc, d yiwen tournoi i tewwi taddart At Smaɛil, ad tili d taddart At Smaɛil, zdat taddart n Tizi Ɛmer, Tizi Ɛmer de Bumehni, donc, di tɣiwant n Ɛin Zawiya, organisé par la commune de Ɛin Zawiya. L'essentiel tɛedda en toute sportivité. Tanemmirt-nwen i tikkelt nniḍen, tanemmirt a Mass Sam Clary i ɣ-d-yewwin les précisions-agi, tanemmirt-inek, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Rebbi. Voilà, donc, ad nfak s lmuziga-yagi-nni i wen-id-wwiɣ. Abababababab, d winna, d Takfarinas, ur bniɣ ara fell-ak a Takfarinas. Ala ɛeslama a Takfarinas. Ala réseau supplémentaire. Ur ẓriɣ ara ad tessiwleḍ, yernu ḥebseɣ le Viber. Ḥebseɣ le Viber, ur zmireɣ ara ad k-id-ṭṭfeɣ vidéo dakini. Ah, c'est ça. Ah, d'accord, ah, tura d-kecmeɣ a Dda Muḥ. Maɛlic, maɛlic, ad d-hedreḍ kan. Ad d-hedreḍ. Alors, ufiɣ-k-id la télévision. Wala nniɣ-am nruḥ ad neḥbes complètement. Nruḥ ad neḥbes. Umbeɛd, bon, pour une précision, tkecmeḍ-d, voilà, lɛeslama-k, ça va? Ça va, cwiya fell-ak, justement, tura d-kecmeɣ dagi lxedma. Oui. La, da, caya télévision, da, tekcem-iyi-d en direct. Ufiɣ-d, c'est la musique, c'est vrai, la musique, tout ça, ah, ça, là, je vais essayer de l'appeler, je vais savoir. Eh ben là, ma ken-yuɣ wala, ma ṣṣeḥḥa ma ken-teǧhed, ma ken-yuɣ wala. Wallah, ça va, alhamdoulilah. Il n'arrive pas à ouvrir, ur ẓriɣ ara, sɛiɣ un problème le Viber. Je l'ai réinstallé au Maɛlic, ma ɛedda, maɛlic, l'essentiel, ken-yuɣ wala. Tura ad neqṣer cwiṭ, c'est tout, c'est l'essentiel, ça va, ça va. I kečči, ça va, akkit? Ah? I tmurt-nni a Dda Muḥ, i tmurt-nni a Dda Muḥ, la JSK, tamurt-nni amek? Attan, attan, attan akken tella, ça va, ça avance. Il y a des choses qui avancent, et il y a des choses qui stagnent, voilà. Rana Mustɣanem. Atna di Mustɣanem, mazal-iten jusqu'au 28, voilà. Mazal-iten jusqu'au 28. Eh, wala, si Karouf akked Amari. Voilà. Akked Yusef Amari. Voilà. Ala, ba, Yusef Ballon, winna Yusef. Voilà. Yusef Amari. Akken i nlɛeb lɛum-agi. Akken i nlɛeb lɛum-agi. Neskan kul ad teẓreḍ, neskan Farines n Bujima, asni, yeẓra akken i nlɛeb ballon. Ah, bah, xlaṣ. Asmi xedmeɣ la sélection à la JSK, asmi xedmeɣ, smekti-t-id, ma teẓriḍ. Asmi xedmeɣ la sélection à la JSK, lɛum-agi, il était arbitre. Ah ouais. Usani d Muḥ Crif i yellan comme président. Comme président. Eh, il était arbitre, yenna-yi-d, nniɣ-as xedmeɣ cwiṭ ɣef piston a Yusef. Yenna-yi-d a weddi, ini-k lɛeb kan, ma ulac, usani ẓer, c'est le piston akk i tleḥḥu teswiɛt. Yugi ad k-ixdem piston, ha? La, usani, Anef-as tura, eh. Ixdem arbitre ass-nni, xedmeɣ la sélection, il était arbitre, usani. Après, nniɣ-as xedmeɣ a Yusef cwiṭ ɣef piston, ini-k a weddi, ini-k, ça va, aql-ik tleɛbeḍ bien, ini-k yezmer ad k-ṭṭfen, nniɣ-as, ah oui, nniɣ-as. Nniɣ-as, ur sɛiɣ ara baba, yettekka usani, ulac, iẓawaliyen. Oui, oui. C'était à l'époque. Usani, ḍemmen. Wala, aḥeqq bada, usani, il y avait des bons joueurs à l'époque. Ama ila Ifriḥa, ila Arba, Gazoun, un peu partout là, on avait des grands joueurs. Et la Kabylie, usani, ça, il y avait de la patte, hein. Il suffit juste l'encadrer, ad t-nqeɛɛed, un centre de formation, là, c'était vraiment, il y avait des bons joueurs à l'époque. Sincèrement, là, il y avait des bons joueurs. Il y avait de la crème de la crème, je crois. Il y avait de la pâte, mais malheureusement, c'était pas, malheureusement, ouais, usani, plus le terrorisme, beaucoup de ça. C'est dommage, madame. Absolument. Eh ben. À part ça, ur teẓriḍ ara fell-ak ma xedmeḍ les heures supplémentaires, je crois. Hein? Wallah, ad tedduɣ ad ḥebseɣ, dayen. Nruḥ ad neḥbes. D acu ara ɣ-id-tiniḍ? Ah, ils vont te payer double, hein, Dda Muḥ. Les heures supplémentaires, dagi, ttxelliṣen-ten double. Aniwa, anwa? Dagi, les heures supplémentaires, dagi, ils les payent double. Ah, ben, nekkni ulac akk. Dagi, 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 dagi. Kunwi a sseɛd-nwen, kunwi tesɛam ttawil. Tesɛam anda ara tcetkim, nekkni. Am ass-agi tamurt-nneɣ tqeɛɛed, naf iman-nneɣ, am ass-agi, les générations qui viennent, ils vont se retrouver. Ur ttasen ara dagi, dagi akken tebɣa. A Dda Muḥ, d aḍay-d n wawal. Qqaren-ak lɣerba am lmut. D weltma-s lmut. La, d weltma-s lmut. Akken i k-yehwa tesɛiḍ, trebḥeḍ, txeddmeḍ, tout ça, mais t'es pas chez toi. Vraiment. C'est ça. Quand t'es pas chez toi, t'es pas chez toi. Ma ur telliḍ ara deg wayla-k, t'es pas chez toi, mačči deg uxxam-ik i telliḍ. Oui. Vraiment. Oui. Akka i tettwaliḍ-iyi-d. Akka, a Dda Muḥ. Ak ǧǧiɣ, bonne soirée, ttḥadar iman-nwen. Tettwaliḍ-iyi-d akka, neɣ xaṭi? Tettwaliḍ-iyi-d akka? Tettwaliḍ-iyi-d? Ad k-ttwaliɣ, s ṣṣbeḥ ad k-ttwaliɣ, nekkini. Ah, d'accord, d'accord. S ṣṣbeḥ ad k-ttwaliɣ, s ṣṣbeḥ. Parce que il y a deux postes dagi, donc le Viber dagi yugi ad yelḥu, yugi ad iredémarrer. C'est ça le problème, c'est tout. Ah, ulac, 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 démarrer ara, nhedder, mais démarrer ara, ad twaliɣ à la télévision. Ulac, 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 la, la, la. Non, yugi ad iredémarrer dagi. A Dda Muḥ, la JSK, bon courage pour la JSK, afud igerrzen, et puis keččini kif kif, et puis arrac n Anglais. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Takfarinas. Ttsellimeɣ. Ak ǧǧeɣ ad testeɛfuḍ. Ak ǧǧeɣ ad testeɛfuḍ cwiya, a Dda Muḥ, ilaq ad testeɛfuḍ, ilaq ad k-nḥerṣ cwiya. Rniɣ 8 dqayeq. Ah, c'est grave. 8 dqayeq ẓẓayit. Tanemmirt-ik. Bon, ilaq ad testeɛfuḍ. Ẓran xeddmen imɣaren dagi. Steɛfun, gganen zik, ttekkren zik i ttekkren. Zik i ttekkren. Oui. Aman. À 4 heures du matin, à 4 heures, 5 heures, ttekkren. Pop, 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 pop. Voilà. Et parce que le matin, il mérite. Tugadeḍ ur ttekkren ara après. Tugadeḍ ur ttekkren, ad kemmlen ur ttekkren ara. Ah, ttekkren zik. Oui, oui. Eh oui. Ok, Dda Muḥ. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci mi d-tessawleḍ. Allez, bonne soirée. Ttḥadar iman-ik, ttḥadar akk iman-nwen. Bxir, xir a Takfarinas. Saḥit. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tanemmirt, tanemmirt. Voilà. Nǧawi talwit. Nǧawi talwit, saḥit. Merci beaucoup. Aya, bxir, xir. Tanemmirt i Takfarinas i d-issawlen, donc, akkagi, di Lkanada, s l'appel-ines ara nfak. Voilà. Ad nfak usiwel akini i d-issawel Takfarinas di Lkanada, u nettsellim akk ɣef Leqbayel-nneɣ Izzayriyen i yellan dihina di Lkanada, sini, nettmenni-awen lxir d lehna, ar tufat i nutni akked kunwi akked d-iqqimen yid-neɣ. Tanemmirt, ar tufat.